to the left with the fast number 3. Quick shift up the third. Pull it round, pull it round. Up in the fourth. Heading. Halo sobat YouTube, ketemu lagi di channel Kodok Merah TV. Piye kabar lur? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya hadir dengan video tutorial karena ini untuk menepati janji dari subscriber saya. Beberapa ada yang tanya cara bikin video yang ada speedometernya. Nah, seperti apa video itu? Nah, itu bisa kalian lihat. Contohnya ada di video-video saya motovlog terutama. Seperti ini kira-kira. Kita cepetin aja. Mana ya? Nah, ini misalnya. Nah, seperti ini ada speedometernya dalam video. Ini istilahnya adalah telemetri. Ya, cara bikin ini seperti apa? Sebenarnya gampang sekali. Hanya saja alat yang diperlukan itu yang agak mahal betul. Karena untuk buat ini action cam yang dipakai harus support GPS telemetri, seperti misalnya GoPro. GoPro sendiri hanya bisa GoPro seri yang Hero 5 ke atas. Untuk GoPro Hero 4, 3 belum bisa. Begitu. Selain GoPro ada apa lagi? Bisa pakai Garmin, bisa pakai Garmin Verb. Coba kita search aja. Nah, ini support telemetri Garmin Verb. Seperti ini contoh-contohnya. Seperti apa sih bentuknya Garmin Verb, saya juga belum pernah lihat. Nah, seperti ini Garmin Verb yang 360. Oke. Atau juga bisa pakai atau bisa pakai juga adventure camera action cam Panasonic AX-A1. Nah, seperti ini. Ini ada telemetrinya, ada GPS-nya, berarti support. Tapi ini belum pernah saya coba. Saya sendiri pakai GoPro Hero 5, Hero 6, Hero 7 saya belum punya barangnya, belum bisa memberikan review, tapi kurang lebih Hero 7 pasti bisa untuk telemetri ya. Oke. Nah, cara buatnya seperti apa? Cara buatnya pertama kita bisa pakai aplikasi bawaan GoPro, yaitu Quik. Quik itu kira-kira seperti nah, kalian bisa pakai aplikasi bawaan GoPro namanya Quik ya. Kalian bisa install, download di sini di websitenya GoPro. Bisa kurang seret kalau pakai Quik. Kenapa? Ya karena Quik isinya nggak bisa di custom untuk gambar, desain speedometer dan lain-lainnya, nggak bisa di custom. Yang saya pakai adalah Dashware. Nah, seperti ini Dashware. Dashware sendiri sebenarnya aplikasi third party, pihak ketiga di luar GoPro, tapi dia lebih universal. Dia bisa baca video telemetri dari beberapa action cam mereknya yang berbeda-beda. Tapi kalau Quik dia hanya bisa baca dari GoPro. Mungkin kalau saya salah bisa dikoreksi di komen. Caranya mudah sebenarnya. Kita ambil file dari GoPro, salah satunya seperti ini. Nah, satu contoh saya tarik ke aplikasi Dashware-nya, tunggu dia proses. Nah, kelihatan di sini dia langsung membaca data GPS-nya. Kemudian setelah selesai proses loading, kita pilih template-nya GoPro. Oke, add. Nah, sebenarnya sesimpel itu. Coba kita play.
masih 0 karena masih berhenti, belum jalan. Nah di sini ini ada kompas, ini ada kecepatan, speedometer, di sini ada G-force, di sini ada perubahan kecepatan history. Jadi ketika sampai di sini berarti saya kenceng, di sini saya pelan. Dan ini ada data-data seperti tanggal, ketinggian, jarak yang saya tempuh. Ini rute, bentuk rute yang saya lewatin seperti ini. Ini kalau di sirkuit bagus, bisa bentuk seperti sirkuit gitu. Nah ini mulai jalan kecepatannya, kita bisa percepat di sini, bisa next. Nah, jika pakai dashware ini bisa kita rubah desain dari tampilan speedometernya melalui editor yang ada di sini. Ambil contoh saja. Ya, kita double klik di gambarnya ini, kita bisa rubah gambarnya. Kita mau kasih warna dan lain-lain, transparansinya, besarannya, begitu kira-kira. Saya nggak akan save. Kalau mau save nanti akan berubah. Nah, setelah selesai kita bisa create video. Create video, kita pilih folder untuk menyimpan video hasil render aplikasi dashboardnya. Create video, proses selesai. Hasilnya seperti apa? Seperti yang sudah saya buat, hasilnya seperti ini. Nah, dari video tadi. Nah, ini sudah saya ganti desainnya. Coba kita bandingkan dengan yang awal. Yang awal seperti ini. Berbeda kan? Ya, begitu. Oke, cukup mudah. Silakan mencoba. Seperti itu aja tutorial kali ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe dan aktifkan tombol lonceng, like, share, dan komen. Tetap di channel Kodok Merah TV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.